Luke Evans ar gig i Gegidfa. Bel ymlaen gan Rhys Hughes a Duggan. Golwr yn aros ar i linell. Mae Berry yn y canol. Campus gan Gei Conna. Symudiad slic. Y bel hir ymlaen at Elliot Duggan. Croesiad perffaith a thasg hawdd i Tyler Berry rwydo. Cei Conna 1, Cegidfa dim. Cattrall. Tafliad i Jake Cook. Cook. Cook, o mi nath o wych. Mae Cook wedi gwneud yn gwych y fan hyn. Cook ar ergyd. Angen yr arbediad gan George Ratcliffe. Berry. Diolch meddiant i Cattrall. Cattrall. Cook. Cook yn ei dro at Sean Griffiths. Griffiths ar ergyd! Hwna ddim yn bell gan Sean Griffiths. Ail gyfle i Gegidfa o fewn munud. Disgyn i Sean Griffiths. Berry heibio i Haycock, Tyler Berry, Berry, Duggan, Duggan, Chris Marriott, mae Rhys Hughes y tu allan iddo fo, ond y bel rownd y gornel at Disney rwan. Dyma Rhys Hughes, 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 Hughes ar ergyd! O, ar arbediad! Arbediad gwirioneddol wych gan Luke Evans o'r ergyd gan Rhys Hughes. Williams, that's that. Allan at Poole. Poole a'r croesiad, Pownall! Jordan Pownall yn wastraffus reit o flaen y gôl. Aaron Williams. A hyfryd yn ôl gan Pownall Williams a'r croesiad, Ben Marr! O, oh, gôl hyfryd! Gôl hyfryd gan Gei Conna. Y cyfuniad i lawr y dde, Aaron Williams, Jordan Pownall, ac yna Ben Marr yn ei gosod hi'n gelfydd i gefn y rhwyd. Cei Conna 2, Cegidfa dim. Declan Poole, Poole, troed ar y sbardun, bel drwad. Pownall yn ei gadael i Ben Marr, Marr at Rhys Hughes! Trydedd i Gei Conna. Dwy gôl o fewn 2 funud. Ac yn newid y sgôr yn amlwg. Rhys Hughes ar drydedd. Cei Connah tair, Cegidfa dim. Disney. Bale. I Declan Poole fynd ar i holi mewn â hi at Pownall. O, mae'n syml yn dydi? Bel hir gan Disney, y croesiad gan Declan Poole a'r eilydd Jordan Pownall. A dyna'r bedwaredd i Gei Connah. Gei Connah pedair, Cegidfa dim. Hughes. Wandwe. Wandwe a'r croesiad. Aaron Williams ar bumed. Ac am y trydydd gêm yn olynol, yr ymwelwyr yn ildio 5 gôl. A mae rhaid dweud fod hynny yn adlewyrchiad hollol, hollol deg o'r gêm.